Ankara'da bulunan Mersin'in Cengiz Usta tantuni kebaba geldim. İçeri girer girmez sıcacık bir ortam karşıladı beni. Önce şöyle bir mekanı gezdim. Gerçekten sıcak ve temiz bir ortam. Sonra mutfak kısmına geçtim. Tantuni ocağa atıldı. O mis gibi ses, çıkan duman, iştah kabartıyor. Gerçekten usta elinin hızına yetişmek zor. Ardından et tantuniye geldi sıra. O kadar özenle yapıyor ki izlemesi bile ayrı keyif veriyor. Mutfağın temiz oluşundan da bahsetmeden edemeyeceğim. Masaya geçtiğimizde ise mezeler ardı ardına geldi. Patates, lahana, köz soğan, maydanoz, çiğ köfte hepsi taptaze ve özenli. Sonra o efsane yoğurtlu tantunilerimiz geldi. Ben et tercih ettim, arkadaşım tavuk tantuni tercih etti. Görüntüsü bile yeterdi ama tadı gerçekten harikaydı. Yanımda arkadaşımla geldik, ikimiz de bayıldık. Yemeğin sonunda çayımızı ve trileçemizi de ikram ettiler. Tatlı bir kapanış oldu. Hem lezzet hem de hizmet olarak çok memnun kaldık. Sizin için menüyü de ekledim, oradan bakabilirsiniz.